My correct correct people, I dey welcome una to my channel. You dey for Banter for Pidgin. Today video na still about Osinachi. I bring plenty plenty update for una. Una know say for things wey this woman wey be talented singer Osinachi Nwachukwu, wey die recently, wey a lot of people dey point hand dey put for the husband body, dey say e know wetin happen to this woman. My correct correct people, anytime wey be say I wan do video wey concern this woman, the thing go dey do me somehow for body. Say how person go dey, all this thing happen. Plenty plenty things wey happen to this woman, how the husband dey do am. They even talk say the husband go tie am something, come ask the children make dem dey come dey match for their mama body. The children, out of fear, go come dey match for their mama body. No be only that one o. They talk say this woman husband, this man wey wear white here, say this man don marry before o, e no even tell Osinachi, e no even tell Osinachi family. Even people wey dey around am no know say this man don marry before. Plenty plenty gist wey go make you cry dey come out join body for this whole matter. This woman wey be Osinachi, if you no know wetin Osinachi mean, Osinachi mean from God, is from God. I come dey reason am say, be like this woman. For this woman wey be say she dey endure everything wey this man dey do am. Even the pastor wey dey in charge of Dunamis don come out say e no know say Osinachi dey pass through this thing for im husband hand. Say according to wetin im hear, say im ask people around and im visit Osinachi house. Say Osinachi dey beg people say make dem no tell the pastor. Na im make the pastor Dunamis no hear this thing patapata. You know say people dey blame am say how person wey be say im be pastor, im be deaconess, im be this, im be that, im be deacon, im be this one for im church, go come dey treat the wife like this and im no talk anything join. Na im come out today with the beautiful wife say they no know say this man dey pass through this thing. They even talk say when Osinachi dey sick, say they join body carry am dey go hospital. They come say na blood cluster wey full im chest. And Osinachi no open mouth tell dem say na because of say the husband dey match match am for body, na im make all this thing come out. I no even know where to start for this story. The thing dey pepper me for body. The thing dey make me dey feel weak. Say this woman wey be say her voice sweet well well, wey God use bless us. You know say some people, when they wake up for morning, na this woman song wey dem dey play every day wey dem wake up. This woman dey sing, this woman dey take style, dey tell us wetin im dey pass through, but we be humans. We just dey enjoy her music, but we no know say na message wey she dey tell us. If say you get time, go this woman channel wey dem dey call Osinachi Nwachukwu. If you go im channel, you go see say all this woman song dey tell us something. She dey pass message, but the thing be say we no understand. Even her children, the commissioner wey dey in charge for women affairs, don go visit the children. My people, you know say this woman wey dey sing dey make money, she no even get bank account. Say na the husband account wey anybody wey call am for program dey use. Say the man no allow am make him open account. The koko be say the children say their papa dey beat their mama well well. Sotey dem go go church, the papa go leave the mother for road, and the mother go use leg waka come back house. They say dem go dey inside motor, dey wave bye bye for their mother. Say dem no go fit talk. say their papa go kill them if dem talk. Their first son come tell people something wey be say e shock everybody. He say he enter him papa room. The day wey be say the papa dey rush to go out, he no lock him room. He come see picture say him papa don marry before, say him papa don live woto woto life before. Na so this guy, this small boy, carry the picture put back because say him dey fear him papa. He no know how he go tell him papa. He say he no know how he go tell him papa, him mama. Say if he tell him mama, him papa go kill am. Say the papa dey maltreat the mother. Say dem dey happy say police don carry their papa. My people, I no know whether una dey feel how I dey feel. How small children go talk say dem dey happy say police carry their papa. You go know say water don pass garri. These children, abeg, anybody wey dey close to them, make dem take these children go therapy. Make these children unlearn wetin they don learn from their papa. Their papa even dey teach them say to beat woman dey good, say make dem dey beat their mama. Na where this man come from? Even people wey be say na this man people talk say the man never call them say him wife don die until they don arrest am. He never even call any of him family member tell them anything. They say he no dey allow this woman family member, even him own family member, make they come visit them. Na which kind man be this? They send am say make he come kpai this woman. They say he don do this woman something. Say he dey use this woman face dey practice how they dey take slap person. Say he dey beat am, he dey slap am. They say people dash this woman cars wey be say e reach three, but he no dey gree make this woman drive am. Say if this woman wan go market, he go say make he enter okada dey go market. Okada na motorcycle. Say na wetin he dey tell this woman make he enter. Whereas say na people dash this woman plenty car, but he no dey gree make the woman carry the car. My people, this woman mama, im sister, wey be im twin sister, don come out cry, talk plenty plenty things, how im sister husband maltreat am. Say if dem talk, im go beg dem say make dem no go report to Dunamis pastor. Say make dem dey pray for am, say the man go change. Even im own mama say when dem marry im daughter, im say im stay 8 years before im come meet im daughter. Una no know say this story wey I dey tell una, I no know how e dey do me for body, but you wey dey here dey listen, if say e get something wey dey pass through for your marriage, abeg, we no wan come dey write rest in peace every day for people. We dey do video, we no wan dey do video wey be say people go dey die. We wan dey do normal video, we no wan dey do video wey be say they don kill person. Abeg, na beg wey I dey beg una. If you know say you dey for marriage wey dem dey beat you, dey use you dey do practice of how dem dey take blow and slap person, abeg, make you run comot. If you no know who you go call, abeg, run go woman activist or run go human rights office, go report abeg, or make you run go police go report. We no wan dey type rest in peace every day. But the thing be say this Mrs. Osinachi death don liberate many people. Maybe God use am. Now as I dey talk to una, many Nigerian women don come out, come dey talk say they no wan marry again, say their husband dey beat beat them. Even the one wey suppose do wedding on Saturday, say because of this thing wey marry Osinachi, Mrs. Osinachi, say no dey marry again, say the husband dey beat am black and blue. This woman death go liberate many people. But for me, I no wan make they use my head and the head of my family take liberate people. I no wan make people dey die, make another person dey get sense. Abeg, if you know say your wife dey beat beat you or your husband dey use you dey do samba, abeg make you come out come talk so that people go help you. You no know say no be only women wey dey go through this thing, even men too. Some of them, their woman dey beat them waga waga. Abeg, if you dey pass through this thing, make you come out, come talk. Person wey don die don die, your own don end. I wan make you dey alive, finish wetin you start. See how this Mrs. Osinachi take die. Im children now, we no know their fate because say their papa don dey prison and they no go allow make that man touch those children again because im dey teach them bad bad things. Abeg, my correct people, make we change. If you know say you be man, you be woman, you dey watch this video and na so you dey treat person wey you call your wife or person you call your husband, abeg, make you change. This life, nothing dey am. Make we dey live for peace, make everybody dey happy, dey go. Make you dey alive, train your children. If you dey pass through this thing and your husband no gree change, abeg, make you waka go your papa house. If your papa house reject you, make you waka go cry for government. I know say one day dem go help you. My correct people, I go stop here. I go see una for my next video. I love una o. Make I use this opportunity wish una happy Easter. Happy Easter, my people. Abeg, make una dey stay safe o. This world wey we dey so, ah, plenty things dey happen o. Abeg o.